Hádiya goré dé, hádiya goríbar somot gussó, ogaira, bazar sazar ziín asé, iín uddá baikka gorí goré, hádiyattu uçíyoré faile dibar acá. Tóile morotfuar boro tó endilla zedin nizagói endilla, hédin. Ódode hé torika loiyóre, e sisteme goré. Hádiya goré. Siñçír maáte háte manúic iínoré dawot de. Ekkán siñçí 100 thíka, 200 thíka, 50 thíka asé. Tóile zaiyóre manúic, maiyafuar boro tó zaiyóre hái de, hádiya de, zattú ziín dito mone hoó. Morotfuar boro tó de, morotfuar. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár, tair masalar khulasa óiye de. Ehón kemfor mazé uggwá rosom fúli zargói de, honó zagar mazé biya cadit zerfuar boro góror mazé hána goré, thiañ no táile baáttun udár gorí, goru gusto loi, moicór gusto loi, sóol zorai hána goré. Toi eçe siñçí baçe, 100 thíka, 150 thíka, 200 thíka, 50 thíka endilla. Foriso manúic, dustó hába bekkúnore dhake, siñçí baçiyóre. Thiañ foicá no tákile udár goríyore ane, goru gusto, kura gusto. Mela cekole gorí, tar baade asé thiañ foicá ziín uçé, eçe de asé thiañ foicár, yáni tulíbar goroze niyote goré de. Te surotor mazé maincé thiañ foicá de de, iín iti udár goijjé de, iín de baade uddá tattú aró basi zagói. Endilla uggwá rewaj soler, endilla, morotfuar boro góror mazé endilla goré ódode, zerfuar boro góror mazé goré. Te bái buzíbolla saádde e somosto rewaj ibá, decór mazé zibá uggwá de asé rosom foli giyé goi, yián ki córan jayez naki jayez no? Añí onorar muúntu nar bái sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár bái sualor juwab. E masala yiánor mazé, awalan, añárar somazor mazé endilla endilla hodin rosom foli zargói, ze rosom ín Kuran ar hádisor mikká zodi añára mutala gorí, solfe solihinor afalor mikká zodi añára mutala gorí, yáni endilla bura rosom ziín córiyotor mazé tuwali toi no fa. Ba, beca beci rusum ókkol, rosom ókkol, rewaj ókkol, Hindi rosom, Buddhist, Kiristan, Yahud, ítarattú aiyóre de asé añárar musolmanor uore cáiye zai ói giyói. Boro afsus. Toi decór mazé hodin uruf, ze uruf ín zodi Kuran hádisor hélaf no de óile, e surotor mazé yián mubah darajar mazé yián hono haraj nai. Kintu añárar decór mazé añára zani de hodin rosom accíl de biya cádir mazé zerfuar boro mazé zedin zerfuar lamai dibo, beinna thaimor mazé kissú egana guccí dhahaiyóre uggwá sóol tool zorai, tar baade asé egana guccíre dawot de. Kintu añárar decór mazé hádiya tulibo, thiañ tulibo, yiánor niyot no accíl. Ene zerfuar lamai dibo, boirat zaibálla buliyóre, endilla tendilla hodin fantilla tantilla hodin eriya, ínalla tínalla buliyóre hodin ene maincé kissú hoós de, ezzur hoós de, uggwá ekkán tháñi de, zattú ze, zattú zurai fare eriya, íni egana guccír bútore yó. Am fam hono dawot no de. Íba dawa hássa. Endilla gorí ere goré, yián de asé añárar decór rewaj. Toi uggwá maiyafua zodi thiañ foicá no tákile, íba zodi mojbur óiye de óile, toi góror mazé mouain de, bone zamai ókkole, sasain de, fua ókkole, hála ókkole, kissú íbare zodi musaada goré de óile, ór dibar somot mazé modot goré de óile, yiánor mazé hono haraj nai. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "Tahadu tahabbu." Ekzone arekzonore hádiya tohfa don, yián jaiz, yián coran. yíanor duara afosor mazé ador muhábbot foida ó. Ín ó egana guccír bútore. Yá one thiañ tulíbar niyote zodi mela goré bóli hoilé, yían córiyotor mazé honódin jaiz nái. Ín Hindi rosom. Islami dórmor mazé, Kuran hádisor mazé nái de nái. Aslafe no goré de no goré. Ín Hindi rosom, honó hálotor mazé endilla rosom ibá fa no za, thiañ tulíbar niyote. Ciñçí bañçí, 100 thika, 150 thika, 500 thika, thiañ uçé de ín loi, thiañ foicá no táile górot udár gorí goru sól zorai, ín de asé mela gorón, yían bilkúl najaiz, hás goríyore zirfar borot. Zirfar borot mazé faribá, muktasar goríyore, zuún hás egana guccí zetará asé tará, kissú zirfar zodi muhtáj óiye de musaada goille, ar honó haraj nái, hádiyar cókole. Wa amma thiañ tulíbar niyote bilkúl haram, jaiz nái. Endilla fuar borot mazé zibá hána goré, zirfar bou zedin lama edin, akdán ekar baade kúci ai goríyore, egana guccíre, ibáre olima bóli hoó, olima sunnot. Olima bolke honíkiya olimar dawot dile, ete zonna mani sowab, ajor, sunnot. Dawot kobul goronna sunnot. Olimar. Olima ibá sahaba keram óite loi, Rosul sallallahu alaihi wasallam óite loi soli aiccé de ekkán jinis, olima sunnot, olima jaiz, yían Rosul sallallahu alaihi wasallamor afaal, akwal, ar de asé sahaba keram ókkol afaal, akwal, afaal, ar de asé solofe salihin ókkolor afaal, soli aiyér, olima ibá jaiz, yían mazé honó haraj nái. Fuar borot yían. Akdor baade. Toi etolla bóliyore éçe yó abar one hádiyar niyot. Tar baade asé añárttu añí mela gorí dibar mazé thiañ uçíbo, thiañ tulí, ciçí baçon. Ín niyot no táa foribó bóli buzí hílla. One hána goríba, egana guccí ende bone zoma asé, giya asé. Ítara kissú zodi háñlare kissú hádiya tuhfa dile, en honó haraj nái. Dóra bañdá sára. Ya zodi one it félana, edún dibo, ite edún dibo, ite edún dibo. Corom no dile corom de, uçá ki bela aiccó de ne, háite aiccó de ne, háite aiccó de ne, háilla zaiba aiccó uçá, háibolla aiccó de tui. Toi bafore honódin no hos de nila hoi aró corom de. Al iyazu billah. Thiañ tulíbar niyote, hádiyar niyote, endilla zodi mela gorón, ibá olima ók, ibá zirfar borot ók, yían honó hálotor mazé córan jaiz nái, yían honó asol nái. Solofe salihin ókkole no goré. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab wade. Hada wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.